Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, jumpa lagi bersama saya Vito Ardina. Kali ini saya akan berbagi membuat konektor masker dengan kelopak bunga. Dalam rangkaian ini, kelopak bunga terkunci dan tidak bergerak ke sana kemari. Seperti ini tampak belakangnya. Yang mau tahu caranya, simak terus videonya sampai akhir. Bahan yang dibutuhkan 3 buah kelopak bunga ukuran 1,7 cm, 3 buah mutiara sintetis ukuran 8 mm, 22 buah kristal labu ukuran 8 mm, 102 buah manik pasir ukuran 12/0 atau 2 mm, 3 buah cangkang tipis ukuran 6 mm, 3 buah headpin pentul ukuran 2,5 cm, 3 buah stopper merica ukuran 2 mm, 2 buah kodokan ukuran 4 mm x 8 mm, 2 buah ring sambung ukuran 6 mm, 2 buah kait udang ukuran 16 mm, dan 70 cm string kabel ukuran 0,38 mm. Alat yang digunakan, tang pembulat, tang penjepit, dan tang potong. Pertama, string kabel dipotong, lalu dilipat jadi 2. Kemudian, stopper merica dimasukkan. Diletakkan di ujung. Sesuaikan dengan ukuran kodokan. Dijepit stopper mericanya. Selanjutnya, kodokan dimasukkan, posisinya seperti ini. Diletakkan lagi di ujung. Kemudian ring dipasang. Cara pasangnya, ring dimasukkan ke dalam lubang kodokan, lalu dimasukkan ke dalam lubang string kabel, dan dimasukkan lagi ke dalam lubang kodokan satunya. Lalu kodokan ditutup dan kait udang dipasang. Selanjutnya kita siap merangkai. Sebelumnya, kita membuat bunga terlebih dahulu. Caranya seperti ini. Berikutnya kita mulai merangkai maniknya.
Yang pertama dimasukkan kristal labu 8 mm, kedua utas string kabel dimasukkan ke dalam lubang kristal labu, lalu diletakkan di ujung. Setelah itu, di sebelah kanan dan di sebelah kiri masing-masing dimasukkan 1 buah manik pasir. Selanjutnya, manik pasir dimasukkan secara silang. Kalau ada yang ingin ditanyakan tentang tutorial ini, silakan tulis di kolom komentar. Berikutnya, di sebelah kanan dan di sebelah kiri dimasukkan masing-masing 4 buah manik pasir. Kemudian, kristal labu dimasukkan secara silang. Selanjutnya, masing-masing di sebelah kanan dan di sebelah kiri dimasukkan 4 buah manik pasir. Kemudian, manik pasir dimasukkan secara silang. Setelah itu, di sebelah kanan dan di sebelah kiri masing-masing dimasukkan 1 buah manik pasir. Kemudian, kedua utas string kabel dimasukkan ke dalam lubang kristal labu. Selanjutnya dimasukkan masing-masing di sebelah kanan dan di sebelah kiri 1 buah manik pasir. Lalu manik pasir dimasukkan secara silang. Jika Anda suka dengan tutorial ini, silakan subscribe, like, komen, share, dan nyalakan loncengnya supaya dapat notifikasi terbaru dari channel ini. Selanjutnya, membuat bagian tengah rangkaian, masing-masing di sebelah kanan dan di sebelah kiri dimasukkan 4 buah manik pasir. Lalu kristal labu dimasukkan secara silang. Kemudian, masing-masing di sebelah kanan dan di sebelah kiri dimasukkan 2 buah manik pasir, 1 buah kristal labu, dan 1 buah manik pasir. Kemudian, kelopak bunga dimasukkan, seperti ini memasukkannya. Selanjutnya, di sebelah kanan dan di sebelah kiri dimasukkan 1 buah manik pasir, 1 buah kristal labu, dan 2 buah manik pasir. Kemudian, kristal labu dimasukkan secara silang. Seperti ini hasilnya. Kelopak bunga terkunci di bagian tengah rangkaian. Pola ini dibuat sebanyak 3 kali.
Oke, seperti ini hasilnya. Kelopak bunga terkunci sehingga tetap pada posisinya, tidak bergerak ke sana kemari. Selanjutnya, kita membuat bagian ujung, polanya sama seperti di awal tadi. Oke, sudah hampir jadi konektor maskernya. Selanjutnya dimasukkan kodokan, posisinya seperti ini. Kemudian kedua stopper merica dimasukkan. Setelah itu, string kabel ditekuk dan dimasukkan kembali ke dalam stopper merica, kodokan, dan kristal yang paling ujung. Kemudian, string kabel ditarik menggunakan bantuan tang. Selanjutnya, stopper merica dijepit menggunakan tang penjepit. Posisikan kodokan seperti ini supaya mudah saat menjepit stopper merica. Setelah itu, ring dipasang. Cara pasangnya seperti di awal tadi, ring dimasukkan ke dalam lubang kodokan. Dimasukkan lagi ke dalam lubang string kabel dan dimasukkan kembali ke lubang kodokan satunya sambil pelan-pelan ditutup kodokannya. Oke, seperti ini ya. Lalu kodokan ditutup dan kait udang dipasang. Kemudian sisa string kabel dipotong. Oke, sudah jadi konektor maskernya. Sekian dulu video kali ini. Terima kasih yang sudah nonton. Terima kasih juga yang sudah like, comment, share, and subscribe. Semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.